Ada yang Google ada apa? Sira wipra kena patih wipraya, lumaksana paribasa. Sira! Ada yang Google ada apa? Ibu kamu penjual madu ya? Iya, karena jenengan kamu manis seperti madu. Bapak ini penjual madu ya? Bapak Cirawan. Karena jenengan ini jadi penjual. Ah. Iya. Terus, bagaimana? Adi, Adi Diah Kanting Mas I Déwa. Yén pinih dadi keluar makanan pagelaran. Akhir dadi pangidih beliné, lesuan, lesuan, jani malu pagelaran. Adi dah. Luar, keniket bening menyap. Kok berapa dia? Ya, ya, Kanting Mas, ya. Ya, ya, Kanting Mas Déwa. Dadi kemangkana umat lawan tak ada. Dadi jak itu, Déwa atur lawan itu. Lamakana I Déwa mawar. Kota maning sanata. Amrih sukaning para jana. Ya tetep amrih sukaning awak. Kadi ayi larang dharma punika. Nah, jadi, Bang Walu adi nawang. Keutamaan sang nata cara beli mula ngalih gumi Pangsikarta. Beli sing ngalih kesukaan beli cara déwa. Ngalih kesukaan awak ngelarang darma pemiwa. Ayo, Bapak Brahma. Beli, beli sampunang beli duka beli. Ya, terakan kesidangan. Titiang cukup sing idangin pengelan pengadaan dan pemiwan punika beli. Wus pareng sang nata. Iya, iya, Tante Mas kita. Wah. Iya, Tante Mas. Ewa. Iya, mangkana pamutus sing kapihanika. Sadina dong, ya? Iya, Tante Mas kita rasa kebirah lagi. Wah, ini. Yén kéto kencak Déwa, kalau gini nah. Di sastra adi ada ané madan sakti. Déwa-déwa makejang lah sakti. Siwa Parwati sakti. Wisnu Laksmi sakti. Brahma Saraswati sakti. Kekuatan anak muani mula ada sing anak itu. Ini wali yang gini, mula Déwa sing, Déwa cocok namping muni. Dadi raja, di jagat kita sawise. Suku nempel satu bikin kedaman. Yang gini, jadi ya, di jagat kita. Situwi pamutus kunang wicara. Yatanakan kasidaning keluarga kunang Dharma Bayu. Cukup nyediakan ya. Ukuran pelajaran punika beli. Ya, apan mapungkung kunang. Ya. Iya, Tante Mas Dewa. Jadi seperti Ayo, ajar, ya. Bentar, ya, sebentar. Yo, ini, oh, dia orang ini, benar, ini, oh, dia orang bilang. Oh, apa, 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 ayo. Apa, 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 apa. Inggih sira sang Narendra. Apa manawa anekang sri jagat, wistaryanaken lawan patingan. Nah, inggih Ratu, Ratu Sang Gusti Prabu. Napi ja sané wénten katiba ring titiang sikian titiang, minab wénten karya sané katiba ring sikian titiang, durus, durus Ratu ngedél kawetenan. Oh, Amit Diah Tante Mas. Makana mati lah, sakit pirah-pirah aja. Paman, lima usang, tiga anak yang kurang, kan? Mapan bengkung ya Diah Tante Mas dari paman, jadi kenal jelas. Gunung ya Diah Tante Mas, apa mati lah, Diah Tante Mas. Wah, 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 wah. Oh, ya, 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 sama kata dia, diri, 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 Ratu. Yén nika diatana. Apan mangkana titah Ida Sang Nata? Mangkana ida nika matilar. Mari, aja. Eh, Ratu Anapati. Eh, Anapati. Eh, tan harap matilar. Wake dia nanti masih kena kebiri dengan diri raja. Apa tan ada siksa? Apa wake sila beli di diri raja? Wah, yan tan mangkana, sira Wikrakena Patih Bipraya, lumaksana parikosa. Sira! Yan mangkana kadi pangartikan inganika. Lah mangké tuturi lampah sira ngahkan. Apa darma pangiwa yan kasilimun ring tanah sida matemahaken kalan darma suci. Mati. Yén anaké ané nglarang darma pangiwa, apa buin misi jengah, misi pedih. Suka dadi darma weci, amati-mati wong, atur sepanjang.